Eimite dem mana chu aphalou chavai duhdah lou kahi lou chu. Example kahin pe nom chu na. MLA hall a Pi Nemcha khu aha dem pen u ja eimiten. Ahivanga 2019 kum positive laiya chu natong pha MLA India sunga kilhen na lah a chu ama hi rank li channa kai a chu na. Eimi hon dem pen hi vang uva chu. Hijeh chun eimi hon eidem mana chu mi phalou, mi chavai, mi ngol, mi duhdah lou, amaho seisei chu kahi poi ti chu kahin phondoh. Hi leiset chunga eimi hi lhomcha khat bou hi mihem hi jala ahi na. Hijeh a chu eimite dem mana chu aphamo chavai duhdah lou angol kahi lou dan chu kahin photchen ahi. Pi Nemcha jong chu eimite chu het kham lou, sim kham louvin adem vang atamjo in India sunga hi mihem crore ijat um ding tam na. Hiche ho chun phasah dan u chu na, kitupsah dan u chu. Natong pha lah a li channa alhen doh u hi chu kahin phondoh. Hijeh chun ka olmo poi na kei. Aching ching ho, pha pha ho joh hin dem jiu ham kati hi. Eijeh chu eiho kithangthipna gam chu eiho society hi na. Abol thei thei joh, ale kabol thei joh, joh jeh ahi. Nei ti dem u ham kati chu nei vet lel jeh uva hi na. Eimite dem mana chu aphalou chavai duhdah lou kahi lou chu. Example kahin pe nom chu na. MLA hall a Pi Nemcha khu aha dem pen u ja eimiten. Ahivanga 2019 kum positive laiya chu natong pha MLA India sunga kilhen na lah a chu ama hi rank li channa kai a chu na. Eimi hon dem pen hi vang uva chu. Hijeh chun eimi hon eidem mana chu mi phalou, mi chavai, mi ngol, mi duhdah lou, amaho seisei chu kahi poi ti chu kahin phondoh. Hi leiset chunga eimi hi lhomcha khat bou hi mihem hi jala ahi na. Hijeh a chu eimite dem mana chu aphamo chavai duhdah lou angol kahi lou dan chu kahin photchen ahi. Pi Nemcha jong chu eimite chu het kham lou, sim kham louvin adem vang atamjo in India sunga hi mihem crore ijat um ding tam na. Hiche ho chun phasah dan u chu na, kitupsah dan u chu. Natong pha lah a li channa alhen doh u hi chu kahin phondoh. Hijeh chun ka olmo poi na kei. Aching ching ho, pha pha ho joh hin dem jiu ham kati hi. Eijeh chu eiho kithangthipna gam chu eiho society hi na. Abol thei thei joh, ale kabol thei joh, joh jeh ahi. Nei ti dem u ham kati chu nei vet lel jeh uva hi na. Eimite dem mana chu aphalou chavai duhdah lou kahi lou chu. Example kahin pe nom chu na. MLA hall a Pi Nemcha khu aha dem pen u ja eimiten. Ahivanga 2019 kum positive laiya chu natong pha MLA India sunga kilhen na lah a chu ama hi rank li channa kai a chu na. Eimi hon dem pen hi vang uva chu. Hijeh chun eimi hon eidem mana chu mi phalou, mi chavai, mi ngol, mi duhdah lou, amaho seisei chu kahi poi ti chu kahin phondoh. Hi leiset chunga eimi hi lhomcha khat bou hi mihem hi jala ahi na. Hijeh a chu eimite dem mana chu aphamo chavai duhdah lou angol kahi lou dan chu kahin photchen ahi. Pi Nemcha jong chu eimite chu het kham lou, sim kham louvin adem vang atamjo in India sunga hi mihem crore ijat um ding tam na. Hiche ho chun phasah dan u chu na, kitupsah dan u chu. Natong pha lah a li channa alhen doh u hi chu kahin phondoh. Hijeh chun ka olmo poi na kei. Aching ching ho, pha pha ho joh hin dem jiu ham kati hi. Eijeh chu eiho kithangthipna gam chu eiho society hi na. Abol thei thei joh, ale kabol thei joh, joh jeh ahi. Nei ti dem u ham kati chu nei vet lel jeh uva hi na.